Zordi mo pou koz lor bann selebrite. Bann selebrite kouma bann akter, plito bann akter. Bann akter, kouma nou kone, bizin transform zot lekor si zot pe fer enn fim aksion. Bon, sa, enn akter, seki zot tou kone, seki li, li pa'nn transform so lekor, me li ti deza ladan mem, se Bruce Lee. Bruce Lee, avan li koumans fer fim, be li ti deza konn bann ar marsial. Me selman mo krwar li, li pa ti pe fer kung fu, li ti devlop so prop fason ar marsial li. Bon, Bruce Lee, so zistwar zot tou kone, mo krwar sak lane, ouswa sak 5 an, zot sey fer enn fim lor Bruce Lee. Me Bruce Lee, so lekor, li inpe, kouma mo dir, li inpe extreme, extreme dan lefason ki pou enn Morisien komin gagn enn lekor koumsa, li bien difisil. Enn se parski Bruce Lee, kan li ne, li ne, anfin, li ne dan enn pei aziatik, mo krwar Lasinn ouswa Hong Kong, e laba, tipikman, dimoun travay boukou, donk pena boukou Sinwa ki gro laba. Ek lor la, zot fer bann ar marsial, zot bien kontan fer sa. Donk, dan 50 ouswa dan 100 dimoun, kapav zot trouv enn Sinwa ki gro. Me li pa leka pou bann Morisien. Bann Morisien, nou pa koumsa. Donk, si zot anvi gagn enn lekor kouma Bruce Lee, li pran minimum 15 a 20 an. Ek sa, se 15 a 20 an la, toulezour, zot bizin kone ki lexersis bizin fer pou zot pa fatige, pou zot kapav gagn sa konsistans la. Kouma Bruce Lee, nou ena Jackie Chan, se parey. Jackie Chan, li enn lot nivo, dan lesans ke li pa zis konn fer ar marsial, me li osi enn stuntman. Si zot get so bann video, sa bann stunt ki li'nn fer la, li mortel, kareman li mortel. E pa zis enn fwa, de fwa ki li'nn fer, dan preske tou so fim, li'nn fer bann stunt, seki bann lezot akter pa pou kapav fer. Kouma nou gagn Bruce Lee, Jackie Chan, Jet Li, mo krwar sa trwa la pli komin, seki mo kone. Apre nou al dan western. Dan western, laba li diferan laba. Zot pa prioritize fleksibilite, me zot prioritize mas. Mas, savedir enn bel chest, enn bel chest, bann bel bicep, bann bel quads. Donk, sak kiltir, sak parti lemond ena so fason gete kouma enn lekor tipik ete. Me bann Morisien, ki lekor zot bizin adapte? Bruce Lee swa Batista, par exanp. E dapre mwa, li pirman lozik ki nou bizin adopte enn lekor kouma Bruce Lee. Parski Bruce Lee ena fleksibilite, li ena lafors, li kapav galoup vit, li kapav sote, li kapav fer boukou mouvman, boukou, boukou mouvman. Osi Jackie Chan, se parey. Tandi ki si zot rod fer zot lekor vinn kouma Batista ouswa Batista ankor, ankor plizier ena ki mo pa pe regagn so nom. Me lerla, zot bizin, zot pou vinn lant, zot vinn for, wi, me nek zot pou ena mas, zot bann misk pou poze, pa pou ena boukou sirkilasion disan ladan. Aster osi, ena bann akter amerikin, seki ena fleksibilite, of course. Premie seki vinn dan mo latet, se Jason Statham. Mo sir ki zot get so bann fim Transporters, tousala. Kot li gagn lager, kot li lager, mo krwar dan garaz, e ena plin delwil, se parey. Sa li montre zot ki zafer pli bon. Lekor tipik, se savedir zot bizin ena enn tigit mas, enn tigit misk, ek enn tigit fleksibilite. Me si zot kapav gagn fleksibilite pli boukou, li pli bon. Bann akter sinwa, Jackie Chan ek Bruce Lee, zot, zot diferans se avan mem zot ti kontan fer ar marsio. Savedir zot pa'nn koumans fer fim lerla ki zot koumans fer sa. Donk zot lekor ti deza an top form. Korek, zot ti deza ena sa vitalite la. Zot pa'nn bizin travay boukou pou fer zot action movie. Ek si zot get bien sa bann akter la, Bruce Lee, anfin, Bruce Lee nepli dan lemond la, me Jackie Chan, bann lezot akter, zot, kan zot aret fer fim, ouswa ninport, zot arete, zot pa grosi. Kifer zot pa grosi? Parski toutlong zot lavi, avan ki zot koumans fer fim, zot metabolism ti mari fast. Zot metabolism mari fast, donk zame zot grosi. Me tandis bann akter oksidanto, enn lot seki mo kone, se Sylvester Stallone. Nou tou kone ki li fer fim sa la. Li fer fim Rambo, apre enn ta fim laboks li fer. Me diferans se kan li fer sa fim la, ki li bizin swiv enn training. Ek laplipar akter oksidanto, samem zot fer. Get kouma ena Mark Wahlberg, ena ankor plin seki fer kouma. Me ki bizin swiv? Swiv aziatik. Toultan swiv aziatik. Parski aziatik, zot kalite training mem li enn lot. Fason training mem li enn lot. Kot bann la, mo krwar dan preske tou fim, kan bann la train, bien tigit fwa ki nou trouv enn Sinwa pe lev pwa. Mo krwar ki seki get fim boukou realiz sa, bann la fer training dan lanatir. Ena zot trouve pe tap pie, pe tap pie, ena pe lev, sipa komie sio delo, ena pe pa kone ki zot pe fer. Apre zot stretch, fason zot stretch li enn lot. Zot servi boukou bann lakord, servi, pa kone mwa, koko, sipa ki tap koko lor latet, sipa bann zafer kouma. Savedir, zot kan zot pe train, zot pe train pou gagn koerans avek lanatir. Tandis ki oksidanto, li bien diferan. Bann la train pirman pou gagn mas, fer enn lekor. Anfin, bann la train pou gagn enn lekor e pou vinn for. Tandis ki bann aziatik la, zot train pou gagn vitalite. Akoz samem ki zot pena mas otan. Me sa fason ki bann la bouze la, li enn lot sa. Rapidite, samem ki bizin. Kan zot pe pans pou al fer bodybuilding, premie zafer dan zot latet bizin ena fleksibilite. Fleksibilite, e kifer fleksibilite? Parski ale, ale, ena bann mouvman ki nou lekor pa pou kapav fer. Kouma dernieman mo'nn dir zot, si nou fini abitie marse, si nou marse pou, kouma dir, 3, 4 an, zame nou galoupe. Si apre 4 an nou pe regaloupe, zot trouve li pou mari difisil, zot lipie pou koumans fer mal, tou zafer li pa bon. Donk, me si apre 4 an zot pe al fer, zot pe al lev pwa, zot pa pou gagn otan douler. Parski sa, lev pwa la, li bann mouvman bien, bien tigit. Li pena okenn zefor adisionel ki lekor la bizin fer. Parski li kone li bizin nek lev enn pwa. Tandis fleksibilite la, sa li bien difisil. Li bien difisil pou fer sa. Me samem ki zot bizin fer. Bon, apre, ena bann extrem. Ena bann Sinwa, ena bann oksidanto. Apre, ena bann extrem. Extrem, kouma mo dir zot, mwa, enn fwa mo ti pe get enn fim, sa, mo pa kone ki akter sa selman. Sa training ki li ti pe fer la anba, li alim dife. Li alim dife, e savedir mo krwar li pe fer pull-up. Donk, li bizin li bizin, kan li fer pull-up la, li bizin fer, kouma li desann, so zenou gagn koumadir brile. Me li bizin fer sa, li mari extrem sa, zot pa bizin seye koumsa. Kan zot trenn, zot bizin nek trenn, zot pa met enn challenge koumadir mortel ar zot. Koumadir trenn avek dife, sipa ki sa, sa li pa bon. Aster kan zot, lavantaz fleksibilite, se zot kapav al partou. Pa kestion al partou, me fer koumadir zot bizin mont lor enn latab. Koumsa, kouma Jackie Chan fer, li mont, sipa 3, 4 met, enn miray 3, 4 met, li monte ek so, anfin, pa 3, 4 met, mo krwar 2 met, li monte ek so vertikalman, ek so vites mem, li fini monte, me sa, li kontredir gravite. Anfin, li pa kontredir gravite, me akoz so vitalite, li kapav fer li, me tandis enn soz kouma Batista ouswa The Rock mem, mo pa kapav fer, a. The Rock, konsernan The Rock, mo pa sir ki zot kone ki The Rock ena enn nouvo emision. Li enn emision konpetision fizik, intanseman fizik. Kot la osi, mo get emision la, li focus nek lor strength, lor rezistans. Pena boukou fleksibilite. Bizin sote enn de kout, me li pli boukou strength. Donk, oksidanto ek aziatik, training li diferan. Me nou, kot nou trouve, plito kote aziatik, mo krwar. Si nou get bien. Plito kote aziatik, parski nou pa osi gran ki bann oksidanto. Donk, plito nou sey enn training aziatik. Kot li pli bon. Donk, training aziatik, anfet, ki training sa? Se enn training calisthenics, koumadir, calisthenics, sipa enn zafer koumsa. Kot zot fer bann mouvman plito ki gagn lafors. Jackie Chan, mo'nn deza, anfin, Jackie Chan, mo'nn trouv enn ta zafer extra ki li'nn fer. Kanmem ki li enn akter, lor la, li enn akter ek sa bann zafer ki li fer la. Si li pa ti enn akter, li ti pou kartone dan so bann lexersis, si li ti vinn enn master de martial arts, sa pena, hats off. E osi, Jackie Chan inn gagn boukou, ena boukou rekor, li, rekor ki dan Guinness World Book. Donk, sa montre zot ki kalite sa fleksibilite la kot inn amenn li. Sa fleksibilite ki li ena la, ek sa vitalite ki li gagn la, be li kapav travay plis, travay pli boukou. Mo pa sir li dormi otan. Me pou gagn, mo krwar li ena set World Guinness Records. Si nou konpar ek enn akter oksidanto, nou kapav dir Sylvester Stallone, mo krwar enn si rekor li pena, parski kifer, parski li pe favoriz mas, koumadir mix. Me sa, li bien difisil. Apre, bann Sinwa, kouma nou kone, manz tou zafer. Me zame mo'nn trouv enn Sinwa manz enn dinn, enn turkey, sipa. Zot manz insek, zot manz serpan, zot manz, sipa, mo pa kone, enn ta zafer. Mo krwar lisien zot aret manze, ouswa dan sertin plas zot ankor manz li. Me, donk, kouma zot dir, nou, seki nou ete, se akoz nou manze. Me dapre mwa, bann Sinwa, seki zot manze, sa inn permet zot pou gagn sa vitalite la. E nou osi, nou bizin sey fer parey. Mwa, mo kontan fer training kouma bann Sinwa. Anfin, enn tigit mix bizin bann Sinwa, se pa dir zot ki zot pa'nn al gym. Zot inn ale gym. Me dapre mwa, olie lev boukou dumbbell, zot Fer boukou press up, zar enn zafer koumsa. Ankor enn zafer mo ti ena pou dir la, mo bliye, an. Anfin, mo pa pe rapel, me mesaz di zour se training kouma aziatik. Korek, training kouma aziatik. Bon, enn bon training ki zot kapav fer, si zot pe pans pou train kouma enn aziatik. Anfin, bann aziatik aster la, mo pa krwar ki zot fer boukou ar marsio, me si zot anvi train kouma enn aziatik, preferab zot al fer karate, jiu-jitsu, sa ankor ena, we, ena ankor enn soz, bliye so nom. Samem sa akter ki'nn fer Ong Bak. Sa si enn extrem sa, hein. Ek li, so lavantaz, li pa osi meg ki Bruce Lee swa Jackie Chan, me mo krwar li osi vif ki bann la. Donk, mo krwar li, li kapav gagn enn balans, sa bann training ki li fer la, li bien diferan. Muay Thai, we. Donk, ena jiu-jitsu, karate, Muay Thai. Bien difisil, sa bann mouvman ki li fer la mem, li bien difisil. Mo krwar dan 10 an de sela, li ti pe fer enn show kot li mars lor kat sink dimoun. Donk, Batista ouswa The Rock pa kapav fer sa. Mo espere zot pe konpran ki mo pe rod dir zot, se zot bizin swazir vitalite kont, vitalite, fleksibilite kont mix. Parski si zot ena sa mix la, otomatikman pou vini, e kan so lavantaz ki ete kan zot gagn sa mix la, li pou pli, kouma dir sa, pli defini koumsi. Li pou pli defini, mem si, kouma dir, Jackie Chan ouswa Bruce Lee, zot meg, me kan zot get so bann definision sa, li enn lot sa. Bruce Lee mem, mo krwar dan enn fim, li ti tir so wings, be li unexpected. Enn dimoun otan meg, kan li tir so wings, li paret kouma dir enn dimoun seki depi 10, 15 bann ane pe fer pwa pe ale, hein, me non. So, se resistance training. Bon, lor la mem mo pou koze si zot pe swazir pou al dan semin aziatik la, zot kapav fer enn zafer apel Tai Chi. Tai Chi, nou kone bann vie dimoun fer li, li bon pou vitalite. Kifer bann zenn dimoun pa fer li, parski nou pena sa pasians otan pou fer Tai Chi. Pou fer Tai Chi pou 10 minit, mari difisil la. Mwa, mo'nn seye, mo krwar nek 1 minit mo'nn resi fer, parski mo pe kalkile mem ki mo pe fer. Mo pe bouz mo lame dousman, dousman, pli dousman ki mo kapav. Sa mo bize sa. Donk, mo espere ki enn zour, anfet, mo espere ki enn zour, zot resi gagn enn vitalite kot, kouma dir, kan zot aret fer lexersis, zot pa vinn gro. We, sa se enn lot diferans. Anfet, taler la mo'nn dir li, me aster la mo explik zot an pli an detay. Se kouma zot gagn sa vitalite la. Zot lekor kone, be kouma li leve, lagres ena pe ena, li aktif, li pou perdi sa lagres la. Be, kan ladan, tandi ki si zot pena vitalite la, kouma zot aret lev pwa, zot aret kas vant, zot aret galoupe, zot pou regrosi. Sa li enn prosesis natirel. Enn zafer ankor ki mo fer resortir, se, donk, ena bann selebrite kouma Bruce Lee, bann akter, ena bann lot selebrite, anfin, sa li konpletman diferan, me li osi valab, se bann dimoun seki fer wrestling. Mo pa tro sir si zot get wrestling, me si alepok zot ti pe gete, zot kapav panse sa bann dimoun la, zot pa bizin train boukou zot. Kifer zot pa bizin train boukou? Parski zot So travay mem enn training. Kan ou pe al dan ring, ou pe bat enn dimoun, ou pe lev enn dimoun, ou pe sote. Donk, sa bann dimoun la, zot bizin fleksib boukou, ek zot bizin osi for boukou. Donk, bann la pa bizin rod enn balans, zot bizin travay lor zot fleksibilite, savedir zot bizin train kouma enn, sorry, zot bizin train kouma enn aziatik, e osi zot bizin train kouma enn oksidantal. Donk la, si nou kapav get bien, zot pe gagn lavantaz de sa de lemond la. Kot zot pa enn sel direksion. Wrestling Moris. Moris pena wrestling normal. Moris, ah ouais. Sa, Moris ena labox. Me labox, li pa, nou pa bizin lev dimoun. Ena osi bann spor, me li spor, li pa entertainment. Li pa, bann dimoun seki fer bann la, seki bann boxer, tousala, bann selebrite, wi, me li pa telman entertainment, li plito enn konpetision. Tandis wrestling, li entertainment. Donk, li enn bon fason pou zot, anfin, mo pa kone kisannla zot pou al fer wrestling. Me li enn bon fason ki kan zot fer, kan zot train bicep la, ek si zot al lev enn zafer, me bicep la li pou grow, li pou ale mem. Dan lesans ki kan zot train, zot aret train, zot fer enn zafer, kouma dir, seki pa pe servi misk la. Donk, sa li difisil. Kan zot train, zot bizin train pou enn purpose. Kouma dir zot, enn akter train akoz li pe fer enn fim labox. Savedir li pe train ek enn purpose. Li pe train pa zis pou, kouma dir, fer lekor, me li pe train pou li vinn bon. Donk, nou osi nou bizin train dan lemem manier. Me pou train dan lemem manier, pou gagn tou bann benefis, nou bizin pran bann, fer, kouma avan mo ti dir li, zot bizin fer boukou training, me tigit letan. Savedir, si zot konn fer karate, zot fer yoga, zot fer tel zafer, mo pa kone mwa. Konpran? Toulezour 1 er tan, 1 er tan, se pa 5, 7 minit, savedir 12. Si zot resi swazir 12 lexersis, 12 diferan domenn lexersis ki zot kapav fer, be li pou pli bon. Selman, mo pa asir zot ki zot pou perdi pli boukou lagres. Sa li tom dan enn lot soz. Amezir ki zot vinn bon dan sa bann 12 lexersis ki zot fer, lerla kapav zot perdi fat. Me si zot anvi gagn enn training seki bon pou lekor, bon pou fizik, overall, mo pe dir, me zot sey 12 lexersis 5, 7 minit. Savedir, avan zot train, zot bizin fini gagn zot purpose. Wi, zordi mo pe train pou fleksibilite, mo fer tel zafer. Sipa zordi mo pe train pou perdi pwa, mo fer tel zafer. Perdi pwa ek perdi lagres, li de zafer diferan, hein. Si zordi zot pe train pou perdi lagres, zot kone ki zot bizin fer boukou cardio, bann zafer kouma. Savedir zot bizin fini gagn enn purpose, enn lobzektif, kler obzektif avan ki zot pe al fer enn training. Lerla ki zot lespri, kouma dir, zot pou gagn bon, ki zot kone ki, we, mo pe fer sa, me li, ena fwa ki arive kan zot train, anfin, mo pa kone, mwa inn ariv sa, enn ta fwa inn ariv sa ki, kan mwa mo train, mo panse, me kifer mo pe train? Kifer mo pe train? Pou gagn enn bon lekor. Me li pa ase. Ou gagn enn bon lekor, lerla ki arive. Ou gagn enn lekor fit, wi, lerla ki arive. Kan zot gagn sa bann panse la, get mwa, kouma mwa, mo dir zot, mwa depi 7 an mo pe train, korek, me o koumansman, wi, mo ti anvi gagn enn bon lekor. Me amezir lekor la vinn bon, what is next? Toultan zot bizin sey bann zafer seki zot pa kapav fer, lerla ki zot kontan fer spor la. Spor, mo ve dir. Zot kontan build enn bon lekor. Si zot kone, be we, zordi mo al gym, nek sa mo fer, mo fer bicep, nek mo overload, mo ale, nek sa grosi. Apre, ki mo pe gagne, nek sa mem. Li pa bon. Savedir toultan zot bizin trouv bann nouvo fason train. Train ek enn purpose. Zot kone ki, we, zordi mo fer tel zafer dan lapremidi, si mo train enn tigit bicep, mo vinn enn tigit pli for, mo kapav fer pli bien. Sa, se li lozik sa, hein. Anfin, li pa lozik, li next level thinking. Li pa zis, we, mo pe train, be mo bizin train akoz ki mo lekor pou gagn beze, bann zafer koumsa. Sa wi, o koumansman, zot pans koumsa, me amezir ki zot finn gagn 5 an, swa 6 an, 7 an, zot pa pou kapav mem attitude train. Parski li pa pou donn zot okenn purpose, li pa pou donn zot okenn nouvote, nanye zot pa pou gagne. Apre, ena bann training, seki mwa mo gete, anfin, mwa mo train tou fason, mwa, yoga, tou. Se danse. Eski danse li enn training? Kouma avan mo dir zot danse zumba, mwa mo pa krwar li enn training. Li pa clear purpose. Me ena bann mouvman dan dans. Savedir nou pa pe danse, nou. Nou pe fer mouvman la repetitif. Korek? Ena bann mouvman, si zot obzerve bien, obzerve bien, li enn lexersis mem li. Li enn lexersis, me bann akter la fer li an souples. Lerla li vinn danse. Me si zot gagn enn mouvman ki zot trouve kan enn dimoun pe danse, ki kan zot fer mouvman la repetision pou 5 minit, zot pou perdi pwa, zot pou perdi lagres, ouswa ninport ki zot pou perdi, seki bon pou zot fer li. Mwa, kouma mo ti dir dan mo dernie video, se IT, IT, non, Pennywise. Pennywise, mo krwar dan so deziem fim, enn dans li ti fer. Me si nou kalkil bien, eski enn dans sa, ouswa enn lexersis sa? Pa kone. Be mwa, mo pran li kouma enn lexersis. Mo pa met lamizik kan mo fer li, me mo fer li pou 5 minit. E kan mo fer sa lexersis la pou 5 minit, mo trouve ki mo vant koumans fer mal, kot lagres, kouma dir, akimile, li fer mal laba. Donk, seki mo kapav dir, se li pe travay. O debi, bann dans, se bann lexersis mem. Korek. E dans, mo redir li, si zot pou danse, zot pou koumans gagn fin. Parski dan dans, nou bouz antie lekor. Korek, ou kapav dir dans, se inpe parey kouma natasion. Me si zot pa anvi gagn fin, si zot anvi target enn specific area, lerla zot fer li pou 5 minit, zot fer li tigit, tigit, me pou 5 minit, ek zot bizin kone, kan zot pe fer lexersis la, ki pe arive, lerla mem ki zot lespri, lerla mem ki zot lespri pou al dan sa direksion la. Si zot pe fer enn lexersis, zot pa pe kone ki pe arive. Anfet, zot kone ki misk zot pe travay. Ena fwa, kouma dir, fer kouma dir zot pe travay abdo. Zot kone abdo pe travay, zot travay legs. Kone legs pe travay. Me eski zot kone ki pe arive? Abdo pe travay, wi. Me kouma li pe travay? Kouma li pe travay? Donk, sa se next level thinking. Savedir, kan zot fini rant ladan ki zot kone zame zot pou aret fer lexersis, ouswa zame zot pou anvi aret fer lexersis, se kouma zot bizin panse. Zot bizin panse clear purpose, lexersis la, li pa, avan, li ti enn routinn. Avan lexersis ti enn routinn, nou pa ti pe tro pans ladan, nou ti pe dir, we, nou fer li, fer dipwa, nou fer tel zafer, kan fini fer lexersis la, mo fini avan. Me apre 5 ou 6 an, Zot fini gagn sa kapasite pou fer lexersis, kapav pou al dan bann konpetision, ou si pa pou al konpetision, pou elve zot fleksibilite a enn lot nivo. Zot pe konpran? Lerla panse la kot pe vini, pe dir, "Wi, zordi mo zour pou fer lexersis, mo pou complete sa." Li vinn koumadir enn, savedir zot vinn bon ladan, pe zot kapav koumans gagn bann admirers, zot kapav inspire lezot dimoun ek sa bann lexersis ki zot pe fer la. Donk, zot pe gagn enn purpose, zot pe gagn enn lobzektif, zot pe gagn enn goal. Me eski li kapav vinn enn travay? Wi, biensir. Parski zot deza ena sa know-how la, depi 7 an zot pe fer, zot ena sa next level thinking la, zot pli kone ki laplipar dimoun. Zot kone ki lexersis bizin fer, kouma bizin fer, kouma bizin klasifie tou zafer. Me eski zot kapav fer sa vinn enn travay part-time? Be wi, lerla sa travay part-time la, li pou enn travay seki zot konn fer, seki zot kontan fer, seki zot kone. Ena meyer ki zot, me zot, si zot anvi vinn lemeyer. Donk, kifer non? Kifer nou pa al next level thinking? Si zot fer sa, li pou bon. Toultan, bann la dir zot, fer enn travay seki zot kontan. E pou zot fer enn travay seki zot kontan, zot bizin bon ladan. Ena fwa ki arive, zot koumans fer enn zafer, kouma lexersis mem, zot koumans fer li akoz bizin fer li. Me dousman, dousman, zot realize, zot pe fer li, zot kontan fer li. Ankor zot realize, kan zot kontign fer li pou plis ki 10 an ou 15 an, me zot vinn enn exper ladan. Kan zot vinn enn exper ladan, fer li part-time. Savedir zot pe share seki zot kone ar lezot dimoun. Bon, si zot pe gagn enpe kas ladan, be li korek mem. Me linportan se zot pe montre dimoun ki, wi, mo'nn fer enn zafer, mo'nn abitie, mo'nn give my best, ek zordi mo share sa ar zot. Li enn inspirasion de tout evidans, li enn inspirasion pou bann lezot dimoun. Se sa enn clear purpose. Premie purpose, ayo la, mo pa anvi koz sa, me enn dimoun so purpose dan lavi, prioriterman, se li bizin ed bann lezot dimoun. Wi. Non, sa enn kote mo'nn lir, li pa neseser.